jinu hin dam hen nei hen dam. Tu dinmun a kacha jong neocha khat nei. Khat nei nei ka pa na. Ni kacha teni, che len pen no jong nunga ko lang kam ta kacha teni. Kum 40 jou a chan nei kei hon ko. Tunung a hichan gei vangset. Kum 40 cha kanei la, ji neocha kanei la, ni la ke men cha, kajinun min an mu lou ding chu. Hoilai a ken neh kakihol a. Kajinun nao iti a ta. Ken hoilai neh kahol a. Hinkho kaman nam ti pas kagel ji la ke, hahsa kasa ji. Genthei toh, hahsat toh. Ima jouse. Ima jouse Pathen. Naki sem phat ngai. Akhuti lou le. Iti a hin nong. Ni hena. Jinga ka keng le da te. Ima jouse Pathen in hong nam tan tung na kan. Kajinun khu wan mu ko ko ke. Pathen min a kei sacrifice kakibol. Amen. Praise the Lord. Ajo a chan na he mu lou, tua mu ta. Chi chu na tahsan u ngai ti pa chu na, ajo a kasei chu na, bula kasei pa chi chu. Nang jong na kipeh lha di, na jinu seh seh na di, nang jong na insunga kouna o ahi chu chu. Na het chu na kouna o kati pen pa chu na. I kipah jo di, chi kouna o pat a chu, o, hoilai pat chu step kala di ham. I lhuhna khat nom thei chu na. Pathen a i lhinlelna pa chu. I kisuhhat teng. Achama, i hetlou kah a hung dam di bou chu boi. Jing kal. I sen ji kha. Amin kong ki mo le. I khel to sa na, mi min khua ding a pa kha kha. Sei ding ji ji a ga jong ka hung jam na la. In mun lou mun nei jong khel lou. Phai langa in nei lou lou se hung kidalha. Imacha idea jong hung khel lou. Tohna, thumna jong imacha hung khel lou. Ni khat nu ka tha kitoh kin. Ka jinu to kon ngai an la. Gamdang a po na alak lak lupna de kin huya ka kila. Pathen in lungset nei pe hen lang. Ka jinu damsah. Pathen in itahsan dungjuiya na, damna eipeh chu. Jing le hin pui kin lang. Jing le pung 10 bu ni jou na boi. Pung 10 in hung hung leu chen. Counseling a jao pai pai. Counseling a jao din chulai taona. Kipa thu jong sei u tin na. Counseling a pan diu, lhagao vai pen thah diu. Eima tahsan dungjuiya Pathen natoh chu. Pathen thangvah um hen, Pathen thangvah um hen. Pathen in meuse bol thei e, Pathen a kon in meuse. Pathen lhacha pu, Evangelist nu loipa. Sopi neo. Kho mut la. Taona manpeh in, an mu thei. Praise the Lord. Pathen thangvah um hen.